pH'i bilmediğimiz hidrojen klorür çözeltisi, 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisi, pipet ve puar, dereceli silindir ve saf su, fenolftalein çözeltisinden alıyoruz. ...100 ml saf suyu ekliyoruz. Anlatıyoruz. Titrasyon işlemine başlıyoruz. Süresince Erlen'deki çözeltideki renk değişimini dikkatle takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi Erlen'deki çözeltinin rengi renksizden pembeye dönüştü. Bu bizim titrasyonumuzun bittiğini gösterir. Üretim ucundaki son damlayı da Erlen'e aldıktan sonra 9 ml sodyum hidroksit sarf etmişiz. Şimdi formülden asidin derişimini hesaplayalım. Gördüğünüz gibi asidin derişimi yaklaşık 0,1 molardır. Derişimi bilinmeyen asit ya da baz çözeltisinin derişimi bilinen asit ya da baz çözeltisi ile nötralleştirilmesinden yararlanılarak bulunmasına dayanan yönteme titrasyon denir. Titrasyonda kullanılan bröte doldurulan çözelti ise titrant olarak adlandırılır. Titrasyon yönteminde hacmi ve derişimi belli olan çözelti standart çözelti adını alır. Titrasyonda hem asit hem de bazın tükendiği, indikatörün renk değiştirdiği noktaya dönüm noktası denir. Dönüm noktası asit-baz indikatörünün renk değişimiyle belirlenir. Çözeltilerde hidrojen iyonlarının derişimine bağlı olarak renk değiştiren organik boyar maddelere indikatör veya ayıraç adı verilir. İndikatörler asit ve baz çözeltilerinin pH değerlerinin belirlenmesinde kullanılır. Bu deneyde indikatör olarak kullanılan fenolftalein asidik ortamda renksiz, bazik ortamda ise pembe renk oluşturur. Görüldüğü gibi sodyum hidroksit eklendiğinde ilk önce çözeltinin pH değeri yavaşça artar. Dönüm noktası yakınında ise pH keskin bir şekilde artış gösterir. Ve dönüm noktasında yani eşdeğer miktarda asit ve baz tepkimeye girdiğinde grafikteki eğri hemen dik bir şekilde yükselir. Bir kuvvetli asit baz titrasyonunda hem hidrojen iyonu derişimi hem de hidroksit iyonu derişimi dönüm noktasında çok küçüktür. Bu nedenle bir damla bazın eklenmesi çözeltinin pH değerinin büyük ölçüde artmasına neden olur. Bröt, saf su ve standart çözeltiyle çalkalanır. Bröte standart sodyum hidroksit çözeltisi doldurulur. Erlenme yere 10 ml asit çözeltisi alınarak üzeri bir miktar saf suyla seyreltilir. Erlendeki çözeltiye birkaç damla fenolftalein indikatörü damlatılır. Erlendeki çözeltide kalıcı pembe renk oluşuncaya kadar brötten standart sodyum hidroksit çözeltisi eklenir. Titrasyonun sonunda harcanan sodyum hidroksit değeri belirlenir. Bazın derişimi, hacmi ve tesir değerli ile asidin hacmi ve tesir değerli ilişkisinden yararlanarak